Kuressaare kesklinna armsas kõrvaltänavas paikneb hotell, mis lisaks nimemuutusele on läbi teinud ka olulise sisulise uuenduskuuri. Endise Kuressaare linnahotelli ja tänase NO Spa teevad eriliseks automatiseeritud lahendused, mis võimaldavad ööpäevaringse võtme ja paberivaba ligipääsu hotelliteenustele. Kinnituseks majutusasutuse keskkonnasõbralikule tegutsemisviisile pälvis hotell hiljuti rahvusvahelise Green Key märgised, olles esimene ja ainuke kõnealus tunnustust kandev hotell Saaremaal. Me oleme kõik need kriteeriumid läbinud, me oleme oma töötajad koolitanud ja kõik vahendid, mis me siin kasutame, on keskkonnasõbralikud. Nutikas ja jätkusuutlik hotell NO Spa on mugav peatuspaik nii kiireks tööreisiks saabuvale külastajale kui ka linnapuhkust nautivale perele.